Hmoob muaj ib lo lus hais tias yuav hlub kwv hlub tij txhob xaiv ntawm tus neeg pluag los tus neeg muaj, yuav tsum xaiv ntawm tus neeg uas txog yus saib nws puas tuaj. Yuav hlub nkauj hlub muam mas txhob saib ntawm tus neeg muaj los yog tus neeg pluag, yuav tsum saib saib thaum yus raug kev txom nyem nws puas poob lub kua muag. Cov lus no muaj tseeb tseeb na. Kwv tij yeej muaj coob muaj ntau, thaum koj noj qab nyob zoo ces tus twg puav leej yog yus kwv tij tag nrho. Tiam sis kuv hais rau nej cov phooj ywg tias yog thaum yus raug kev txom nyem ces tsawg tsawg leej thiaj hlub yus. Niam txiv yug ib plab kiag los tej zaum muaj tej tus nws twb tsis hlub yus na. Tab sis thaum koj tseem khwv tau nyiaj los yog koj tseem ua neej txwg luag muaj noj muaj haus mas lawv tuaj mas lawv yeej tias yus yog lawv kwv lawv tij, yus yog ib tug neeg tseem ceeb tshwj xeeb rau lawv thiab. Tab sis yog thaum yus ho txom nyem lawm yus lub neej poob tsag lawm, thaum ntawd zoo nkaus li koj mus txoj kev twg los lawv twb tsis nco nug yus moo thiab lawv twb tsis nco hu yus. Mas peb ua neeg nyob, nkauj muam kuj ib yam nkaus, yus tej nkauj muam yeej muaj coob muaj ntau, tiam sis yog tus uas thaum yus raug txoj kev txom nyem, thaum yus raug txoj kev tsaus ntuj, thaum yus raug plaub raug ntug, tsawg tsawg leej thiaj li poob lub kua muag. Muaj tsawg tsawg leej nws thiaj li tuaj quaj tuaj plhws yus thiab nws thiaj tuaj rub yus tes. Txawm nws tsis muaj ib pob ib thooj los nws yeej tuaj hais ib lo lus tias ua cas sim neej no yuav txom nyem ua luaj yuav pab tsis tau koj, tsuas yog lub qhov muag ntsia xwb, nws yeej yuav hais li no rau koj na. Mas cov lus no yeej muaj tseeb tseeb, kwv tij ib yam nkaus, yog thaum koj tseem muaj lub zog thiab koj tseem muaj txoj kev khwv tau nyiaj, koj tseem muaj lub tswv yim khwv tau nyiaj, kwv tij yeej muaj coob tshaj plaws na. Kwv tij yeej muaj coob muaj ntau, tiam sis tus uas tias thaum koj raug kev txom nyem kiag lawm es nws yuav pab koj ces tsawg tsawg leej na. Piv txwv tias hnub no yus ho mus, nim no yuam kev raug luag ib qho dab tsi es plaub ntug tuaj dub nciab ces tsawg tsawg leej thiaj tuaj ua yus tus nqaj txha, tsawg tsawg leej thiaj tuaj nres yus lub xub ntiag tias peb cov kwv tij zaum no yuav ciaj los ces peb nrog koj ciaj, yuav tuag los ces peb nrog koj tuag, ces peb nrog koj tham, ces peb nrog koj txhij koj ntsuas kom tas kom tu. Tsawg tsawg leej thiaj hais li no rau yus na. Mas peb ua neeg nyob Hmoob lo lus no yeej muaj tseeb tseeb.